U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, časni oci, draga djeco Božja, duhovni potomci Svetoga Jovana Vladimira, pomaže vam Bog. Na prvom mjestu želim da vas pozdravim i da vam prenesem blagoslove Svetoga Čivota od Petra Cetinskoga čudotvorca, a potom blagoslovi i pozdrave mitropolita našega crnogorsko-primorskog Amfilohija, koji je bio nedavno sa vama i osveštavao ulice grada Bara i molio se za sve nas, za čitavu Crnu Goru i za čitav svijet zajedno sa vama, a večeras je sa vjernim narodom u Podgorici. Na prvom mjestu hoću da vam kažem da ove naše litije, kao što smo svi negdje svjesni toga ovih dana, da je ovo neko čudo Božje veliko, da je ovo neko znamenje, da je ovo dar Božji, milost neba koja se isprdila nad Crnom Gorom i nad ovim narodom divnim i blagoslovenim, i da smo mi zaista tako učestvujući blagosloveno i molitveno u ovim sveštenim hodovima opravdali i ono ime litije, kako i ona glasi i kako ona jeste i kako se zove. Jer litija u prevodu sa grčkog jezika znači usrdna molitva. Zaista nije bilo usrdnije molitve u zadnjih decenija, možemo reći vjekova, širom Crne Gore, nego upravo što je zadnjih mjesec, 2 dana u hramovima našim širom Crne Gore, a onda taj mir i tu molitvu nosimo i gradovima i ulicama i mjestima i selima. Nema brda i zaseoka koji nije osvještan svetim hodom vašim i vašim molitvama. U crkvi možemo reći da postoje nekoliko vrste litija. Postoji one litije koje su na večernoj službi kada osvećujemo hlebove. Postoji litija ona koja je kada su veliki praznici, pa kada se završe, kada se svečano izlazi iz hrama. Postoje i ove divne litije kada zbog nekih okolnosti vjerni narod želi da izađe van hrama, van tog osvještanog prostora, da to osvještano mjesto i da tu molitvu prenese u čitavome svome mjestu, u čitavome gradu, pa onda znamo kroz istoriju one litije kuda su nošene i kroz vinograde i kroz polja, da Gospod blagoslovi i rod i da blagoslovi narod i sve ono što je bilo časno i blagosloveno. Narod je išao da blagosilja sa svojim krstnim hodom, sa ikonama i sa časnim krstom u ruci. Upravo to i mi radimo. I onda te molitve bivaju radi osvećenja onoga prostora van hrama, jer dužnost svakoga hrišćanina i suština i namjera naše molitve je da osvešta čitav prostor, jer ovaj hram ovdje koji je sagrađen, divni i veličanstveni, ovo parče neba spušteno na zemlji koje je osveštano, znamo kako rukom Svetog Patrijarha Jerusalimskog i našeg Patrijarha, našeg mitropolita i mnogih arhijereja, oni su ovo osveštali da bi sa ovoga maloga parčeta osveštanoga mi nosili to osvećenje u svome srcu i time osvećivali svoje domove, onda radna mjesta, svoje škole, gdje se god pravoslavni hrišćani nalaze, oni su dužni da tu svetinju prenose i da osveštavaju, a da time nose mir, da time nose radost i da progovijeste onu istinu Hristovu, onu najljepšu evanđelsku istinu, da je Gospod došao radi mira. Večeras kada sam silazio sa Cetinja kolima, pa gledamo, sa djecom sam bio s njom, pa gledam one oblake koji se spuštaju, pa sad djeca gledaju neke figure, pa neko vidi ovo, neko vidi ono, pa im kažem, to su anđeli nebeski krenuli put Bara da učestvuju u ovome sveštenome hodu. A sad vidimo da toga nema na nebu, pa se pitamo gdje su. Pa evo ih ovdje među nama, ova divna djeca, to su anđeli Božji koji su ovdje sa neba nama poslati, i to je veliki blagoslov za ovaj grad i za ovu zemlju i za ovaj narod blagosloveni. Vjerujem da je i na nebesima velika radost
i da se anđeli Božji i svetitelji raduju nama i ovim sveštenim hodovima i da se i oni dogovaraju kao i mi gdje ćemo noćas na litiju. Pa hoćemo li u Bar ili u Budvu ili u Podgoricu ili u Pljevlja ili u Berane, jer ovo je nebozemni hod, jer s nama učestvuju i hodaju i nebesa, svetitelji Božji, anđeli i mi ovdje koji znamo da odgovorimo na taj njihov poziv. Ne trebaju Barani da se čude otkud ovoliko naroda u ulicama. Vi imate najstariju litiju, možemo reći, u Crnoj Gori. Ona zavjetna, najljepša litija, koja je više vjekova išla iz ovoga grada, iz ovih okolnih mjesta, iz Mikulića do Rumije, do na vrh Rumije iznosili časni krst Hristov, krst svetoga Jovana Vladimira. Vi ste potomci i vi ste plod te molitve viševjekovne i ne treba da se čude niko zašto Barani najviše izlaze na litiju. A onda znamo i ono predanje da je svaki naš predak, svaki vaš predak, svakog od vas ponaosob je iznosio po na jedan kamen da utvrdi i da donese i da se napravi određena gomila kamena da jednoga dana se obnovi ona svetinja koja je porušena na Rumiji. Pa garantujem, onaj koji je nosio tu taj kamen, on ga je nosio s molitvom kao što i mi noćas šetamo ovim gradom s molitvom. Pa je svak nešto poželio kada ga je spustio na zemlju. Da hram se sagradi, da bude brzo, da mu djeca budu zdrava, da mu rodi njiva, da bude blagoslovena. Svak ima neku svoju želju. Zamislite koliko je tu želja upisana i molitva na onom kamenju koje se gore nalazi. Upravo oni su gradili ovaj hram, vas, jer vi ste najljepši kamen koji je ugrađen u onu svetinju gore koja je mala, ali vi ste toliko veliki da do neba dolazite. Vi se vidite do neba. Zato se raduje i Sveta Trojica, zato se raduje i Sveti Jovan Vladimir, zato se raduju svi sveti iz roda našega, jer naši su preci ostavili taj zalog i mi smo plodovi tih molitava i toga truda. Mi znamo da je ta litija trajala vjekovima, onda su je 50. godina zabranili, da ona ne može da ide. Pa su ti koji su je zabranili mislili neće nikad više litija izlaziti gore na Rumiju. Ali znamo istinu da je stari protak Pavle Radunović, čestiti sa Velišom Androvićem, čestitim i divnim potomkom Androvića, ne znam, vjerojatno nije ni živa, možda jeste, ali njegovi potomci jesu divni i čestiti. Krijući su 2-3 dana izlazili gore u Mikuliće da ih niko ne vidi, kod Veliše bivali u kući, pa su onda gledali hoće li oni iznijeti časni krst svetoga Jovana Vladimira. Pa onda njih dvojica krijući sami da niko ne zna, godinama su bi iznosili. To su svjedočili, to je zapisano, a to vi sigurno dobro znate. Njihove molitve su noćas s nama. 2 čovjeka su sačuvale litiju i nemojte se čudimo zašto smo noćas i ovdje. Da se ne čudimo što je cijela Crna Gora izašla na litije. Jer malo kvasa treba da se zakvasi ona kopanja, da bude hleb. Tako kaže Sveto Evanđelje, a to znaju i naše domaćice kada kvase hljeb, ovaj zemaljski koji jedemo. Pa onda, kada su mislili da je nema, 90. godina se obnovila sa onim malim hodom. Od crkve Svetoga Nikole do onoga izvora, tamo gdje je sad krstionica, isto časni protak Bogić Menić sa narodom koji je tada išao u crkvu. A onda 92. 3. godine mitropolit sa sveštenstvom i narodom krenule ona litija i ona ide i ići će do te kraja i svijeta i vijeka i najljepša litija koja je bivala i koja biće, a vi ste upravo plod tih molitava. Ali ima i ono kada ti svešteni hodovi naši nekome izgledaju čudni. Pa smo imali susrete sa nekim ljudima ovih dana, pa oni kažu mi vas uopšte ne razumijemo zašto vi šetate. Zašto to ne možete ispred hrama da pokažete? Pomolite se Bogu, upalite se ječem. Što je to toliko važno? Onda neki kažu, to su pozorišne predstave, to tako nama djeluje. To samo djeluje onome koji nije istinski pravi vjernik, koji ne nosi Hrista u srcu, koji ne nosi istinu u srce i on misli da je to sve nešto malo partijski, od danas do sutra, od danas se dogovorimo ovako, preksutra onako.
Pa ovo je gen koji je proradio svetog Jovana Vladimira, on je krv dao i svoju glavu za ovaj narod. Pa njegova krv ne može da propadne. Ona teče u našim venama. U svakoga od nas je kap krvi svetog Jovana Vladimira. Pa ako je on mogao da da glavu, pa možemo mi da se umorimo po sat vremena svakoga četvrtka i svake nedelje i da nosimo mir, da nosimo blagoslov ovome narodu, ovoj zemlji i da ova djeca i anđeli Božji nisu protiv Crne Gore. Može li ovo biti protiv Crne Gore koji nosi svijeću, ikonu, ne umije vezice samo da zaveže, ali umije Bogu da se moli i umije da kaže ne damo svetinje. I ja vam garantujem da je ovo budućnost Crne Gore i da ta riječ ne damo svetinje, noćas kažem ocima, to je novi gen crnogorskog naroda koji ovdje živi. To ćemo da prenosimo u genu svojih. Pa će i za 300 godina neko znati da kaže ne damo svetinje, ne zato što će treba da ih brani. Mi smo ih već odbranili, nego zato što će to da bude u njemu. Ne damo svetinje i nećemo ih dati. Ovih dana koji misle da mi nešto radimo protiv države, mi to ne radimo, nije istina. Mi smo državljani ove države, mi volimo ovu zemlju. Ja sam iz Belopavlića, moji ne pamte od kad smo došli tu. Svi su mi ovdje rođeni, svi su mi sahranjeni, svi su se borili za ovu zemlju i ne mogu ja biti ni niko od vas protiv ove države, ni ova djeca. Nego, oni ovih dana spremaju, vidjet ćete, jedna medijska strašni napad na crkvu, da je crkva zloupotrijebila crkvenu imovinu, da ono što je neko ostavljao crkvi, da smo mi tu napravili hotele, ne znam ja, nekakav biznis, da ne znam čime se crkva bavi, a oni su svaki dinar dali da obnovimo sve ove hramove, pa su postali gola sirotinja, a crkva se toliko obogatila da ne znam kuće su tim svojim bogatstvom. A mi kažemo, dođite ovdje sa nama da vidite šta mi radimo. Ne rušimo Crnu Goru, nego branimo svetinje, branimo Crnu Goru i mi želimo da i vi budete dio nas. Znate koliko je kamenja još na Rumi ostalo? Vaši su ih preci nosili gore. Oni čekaju da i vi dođete ovdje i da njihove molitve budu sa vama, da bi svi bili zajedno najljepši hram koji je ikad napravljen u Baru. Vaši preci su ih isto nosili, zapamtite to. Nemojte da se stidite svojih džedova, prađedova, svojih očeva. Njihove molitve vas i suze i žuljevi na opancima i na nogama koje su ostavljali gore zovu, dođite da vidite i budite sa onim časnim narodom koji šeta i osveštava i blagosilja Crnu Goru i sve ono što je časno i pošteno. Oprostite, malo sam odužio, ali kad vas vidim ovako sabrane, ovako lijepe, vesele, zdrave, i ova naša litija, neko reče, mi njegujemo i zdrave stilove života, pa smo svi lijepi, smršavi, zgodni, najljepši, pa kakvi ćemo biti kad budemo na proljeće dočekali vaskrsenje, svi radosni, Hristos vaskrsao, svetinje sačuvane, Crna Gora pokazala pravo svoje lice, to će biti nešto najljepše i najradosnije, da ovdje živi najljepši, najdivniji narod. I u to ime vas pozdravljam najljepšim pozdravom, ne damo svetinje! Ne damo svetinje! Ne damo svetinje! Živjeli!